Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa katatũ wa matukũ 25 mwei wa 9 mwaka wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩisye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi Kitui kumanĩa kĩko kya amũika kuma Tana River kya ũsenzya masyĩtwa ma isese sya volisi mũvakanĩ. Asyai sukulunĩ wa sekondalĩ wa Father Makewa kũleana na ũũngamĩi wa sukulu ũsu mayĩtw'a 10,000. Mũaanĩko wa ũtongoi kũkũsĩĩwa mũsikitinĩ wa Tala, Imam Abdulkadir aikonanw'a na maũvalũku. Na mateleva ma mota na ma ngalĩ kũkũlw'a kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-mĩao yĩla mbanga syaumĩla vate na ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Mutha Kitui kya Ĩtheo, Dominic Mwamisi, nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩla kĩtwaĩĩw'e mwakonĩ wa kĩsese kya volisi kya Kona Kaliti, kĩla kĩnaakiwe nĩ silikalĩ ya Kitui kũtumany'a mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River, vala mbũlĩli ilikĩlile na kũalyũla maandĩko ma silikalĩ ya Kitui ala maandĩkĩtwe ngũtanĩ sya kĩsese kĩu na kũandĩka myako ĩsu ta yakĩtwe nĩ silikalĩ ya Tana River. Amemba asu maineena na kĩsese kĩĩ myakonĩ ya mbunge ya Kitui nĩmaweta kana ĩtambya yĩu yothothetwe nĩ ũneeni wa imwe sya ndongoi kuma kaundinĩ ya Tana River, ĩla methĩĩtwe aineena na ene nthĩ kaundinĩ ĩsu na kũweta mayĩsa kũleela kana kũlekya aĩthi ma ngamĩle mose seemu ya mũthanga ya Kitui, vala menda mũvea wa volisi kwĩkĩa maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kĩu kwa mĩtũkĩ kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumĩla kumana na ngusanĩsyo isu. Onesimus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka isese kenda sya volisi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River kũtata kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo, maũndũ ma ũsengy'a nĩmakũsĩĩwe ĩtina wa nguthu ya amũika kuma kaunti ya Tana River kũthokea kĩsese kya volisi kya Kona Kaliti kĩla kĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo na kũalyũla maandĩko ala maandĩkĩtwe kĩsesenĩ kĩu na kĩla kyakĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũandĩka ta kyakĩtwe nĩ silikalĩ ya Tana River. Ĩneena na andĩki ma maũvoo, MCA wa Mutha Dominic Mwamisi vamwe na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala maumĩte wodinĩ ila syĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na Tana River nĩmaumanĩa kĩko kĩu na kũkĩweta ta kyothothetwe nĩ amwe ma maũneeni ma atongoi kuma kaunti ya Tana River. Ũndũ ũũ wĩkĩkie nĩ ũndũ wa ũsengy'a nũndũ ta mũtongoi nĩwona ta nzĩa ĩmwe ya kũprovoke andũ ma Akamba na kwenda kũete kwĩthwa kũte na mũuo katika nthĩ ya Akamba na Tana River. Nĩ kĩndũ kya ũmakya nũndũ ti kĩndũ kĩseo kwona atongoi mayenda ũtongoesya mbaĩ syoo syete ĩvyũvi ya kĩsiasa na syete ĩvyũvi ya kwenda kũete kwĩthwa kũte na mũuo. Nĩ kĩndũ kĩte kĩseo, na nĩtwakĩlea ithyĩ ta abunge ala ma County Assembly ya Kitui, ala maumĩte katika ward isu ila syĩthĩĩtwe syĩ na mathĩna. Mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ĩngĩ MCA wa Endau Maralani Erastus Mbuno, na ũmwe wa ward ila syĩ na ũvungũlu wa mũuo nĩwaweta kana kĩko kĩĩ nĩ kwenda kwothotha ithokoo na mayĩsa kwĩtĩkĩla sehemu o na ĩmwe ya kaunti ya Kitui yoswe nĩ kaunti mũtũi ya Tana River. Ene nthĩ ma Kitui, tweasye kĩndũ kĩu kĩkĩkie kya kũvuta maandĩko ma Kitui County meekĩwa Tana River kwa structure yakĩtwe na mbesa sya Kitui County nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ na nĩkĩtonya kwothothea ũvungũlu wa mũuo mũthanganĩ wa Kitui na mũthanganĩ wa Tana River. Na ta ndongoi tũsakwĩtwe kĩlĩonĩ kĩu kya tũthengeane na Tana River, twasya ithyĩ tĩkwenda kwothothewa, tĩkwenda syĩko sitonya kwonanany'a kana nĩkũtonya kwĩthwa na ũvungũlu wa mũuo. Kwoou twasya twĩ vaa Kitui County kana vai inch o na ĩmwe ya mũthanga wa Kitui County ĩkwoswa nĩ mũndũ wa kuma kaunti ĩngĩ. Judy Wanza, MCA wa Noi, weta kana mayĩsa kũleela vatanĩ wa ngusanĩsyo mĩvakanĩ, vala wathingĩle kana vai mwanya wa ngamĩle kwĩkala Kitui na meisukuma mũno mpaka syĩvete kauntinĩ ya Kitui. Majority leader wa Tana River akwasya kana twĩeka public participation. Public participation nendo matavya tha maisi ĩkawa nĩ kaunti ĩla ĩkwenda kwĩka ũndũ ũla ĩnenda ĩka. Etha twenda kwaka Kitui County, public participation twanĩwe kwĩka Kitui County, twanĩwe kwĩka kwa Tana River. Kwoou twenda kwasya kana andũ ma Kitui tũikwenda nduthĩ. Na andũ ma Tana River nĩmatavw'e na maitũngĩlĩlwe ĩngĩ. Na resolution ĩngĩ manaisye kana vai mũvaka ũsenzw'e since colonial time. Ũla nĩ mĩvaka yailyĩ ĩtho ĩvw'anu, na maikone tũkilĩtye. Ukiona simba amelala, amenyeshewa, usije ukadhania ni paka. Kwa hivyo sisi hatutaki uchokozi. Andũ ma Kitui twenda ndaĩa, na twenda mĩvaka yitũ nayo ĩrespectwe, ĩnengwe ndaĩa. Na yote tisa kumi nĩ ngamĩla nĩsyondoke Kitui. Muthengi Ndagara ayenda mbũri ila itwaisye kĩko kĩu syoswe matambya na ĩngĩ kũweta kana ndĩthya ĩno ya ngamĩle yendeeswe nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nene. Mene, mene, tekeli, peres. Na serikali sasa ikuje ikuwe tayari sasa kuanza kushika watu pale. Wale watu ambao wameleta watu wao pale ni viongozi ambao walioko katika serikalini, na hao watu ndio wanafaa kuchukuliwa hatua, na rais anafaa asikie hiyo vizuri tena kwa masikio, asikie kwamba kuna viongozi wake serikalini katika cabinet ambao wameingia msituni hapa na kuanza kusumbua watu wa Kitui. Na kwa hivyo tunauliza rais mwenyewe ndiye atatatua swala hili. Na Profesa Kithure Kindiki, uliingia pale wakati tulikuwa tunafungua hizo police station, mwenyewe ulileta maafisa wa polisi pale, na sasa watu wanatumia mbinu hiyo hiyo kudhalilisha idara yako ya usalama na kuanza kuleta tafrani pale mpakani. Lazima mara hii serikali iingilie kati na kuhakikisha kwamba huu upuzi umekomezwa mara moja. Atongoi aa meenda maovisa ma ũsesei mekĩwe kĩsesenĩ kĩu no kana kũtũũmanya mũuo. O na kwĩthĩa methĩiwe na syĩkalo na atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala ma Tana River no kana kũtata kwenda kũtũngĩa mũuo, nĩmaweta kana ndongoi kuma Tana River syĩkwonany'a syĩyũmbanĩtye kwondũ wa kwĩmĩa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ii syelĩ. Leaders sya Tana River syasyokie the following day, syathi ũkomana na Kithure Kindiki. Na after that meeting, MP Wambura, women rep, na MP wa Ngalole mathi kwĩkĩa meeting vandũ vetawa Kalalani. Na makua andũ maingĩ vyũ na ngalĩ mete vandũ vetawa Kalalani. Number one, moneena na twĩna videos. Masya, mapolisi ala me vu KWS nĩmathame. Na masya vu nĩ kwoo, na nĩmotũngĩe sukulu ya Kalalani, which is opposite na kĩla kyaneeniwe katika meeting. Tĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai ma sukulu wa sekondalĩ wa Father Makewa Ĩkombe Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ ũũngamĩi wa sukulu ũyũ ũtongoew'e nĩ mwalimũ mũnene Seraphin Mũinde kwa kwĩtya asyai 10,000 na ila siũtw'ĩka nĩ sya ngalama ya mwaki ũla ũnavũthie sukulu ũũ kwa ĩvinda ĩkuvĩ mbee wa kũtũnga amanyĩw'a. Asyai aa mateta kana maineenewa mwanya wa kũelew'a ũndũ ilovia ii ivikĩiwe, o na ĩtina wa ũvika sukulunĩ ũũ, mwalimũ ũsu ndanetĩkĩla kũmaneeny'a. Kĩthito kĩu, kana kĩthito kitũ kya kũneena na ũũngamĩi wa sukulu kĩinasya matunda kumana na maovisaa ma volisi na ala meiĩtwe mbingĩlonĩ sya sukulu ũyũ kũsiĩĩa aandĩki ma maũvoo kũtonyeleela maovisinĩ ma sukulu ũyũ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Maineena na aandĩki ma maũvoo nza wa sukulu ũyũ ĩtina wamo kũsiĩĩwa kũlika, asyai aa nĩmatũla mũtĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ Seraphin Mũinde, o vamwe na ũũngamĩi wa sukulu ũyũ kwa kũmetya asyai aya silingi 10,000 na ila siũtw'ĩkwa nĩ sya kũũngamĩa ngalama ya waki wa myako ĩla ĩnavuthiwe nĩ mwaki sukulunĩ ũyũ. Tũkie vaa kuma kwakya. Sauti, sauti. Tũkie vaa kuma kwakya nũndũ wa issue ya syana. Twĩrĩ tũsũnge syana ũmũnthĩ. Twaĩ na syana sya kwĩ wa kelĩ. Thursday, twatũmwa message. Leo turudishe watoto. Tumerudisha watoto. Lakini kuna message ilikuja jana usiku ya 10,000. By saa 11 jioni. Na tumeandikwa tukuje na kwa sababu kuna damages. Na hiyo damages hatujaambiwa ni gani. Sasa ndio tulikuwa tumeandaa nini? Principal atu address. Haja tu address. Na tumekaa hapa kutoka saa 3 mpaka saa hii. No communication. Na tumefukuza nje. Ndani kuna askari. Tukuwa tumeadresiwa, tukaambiwa 10,000 tunalipa ni za nini? Because the last meeting tuliambiwa dorm itatengenezwa. So we need to be told kwa nini tunaitishwa 10,000 kama we are not being clarified ni za nini. Asyai aya meteta kwĩtha metiwe mbesa ithi vatiele masaa mavũthũ matũnge syana sukulunĩ. Thursday twaandĩkwa message. Tũke Wednesday by 9, twĩtha twĩ vaa. Hiyo message tukakubali na tumekuja. By jana jioni ndio tuliandikiwa message ya saa 11 tukuje na 10,000. 10,000 ukiambiwa ukuje nazo leo, utatoa wapi? Utatoa wapi? Na hauko prepared. Kama wangetuambia Thursday, tungekuwa prepared. But now, leo, today is Nini? Wednesday. Basil, wewe ndio kufanya. Forget about Basil. Hujaambiwa ukuje na pesa, you are not prepared. Pesa sio shida kulipa, lakini ukiambiwa jioni utapata pesa wapi ulete? O ĩngĩ, meteta kwĩtha mwalimũ ũyũ atanamanenga mwanya wa kũmaelesya ũndũ mbesa ithi inavikĩiwe. O na ĩtina wamo kũvika sukulunĩ ũyũ, mwalimũ ũyũ ndanenda ũmaneenia, na vala mekala nza wa sukulu ũyũ nginya mesa kwĩnũka na syana syoo. Mwalimũ wetha ndenda ũtwĩthukĩĩsya. Aele kũtia sukulu tu, nũndũ sukulu ũũ ve ĩvinda ĩngĩ ũnayona mathĩna asu. Na asyai mavetanga syana, atũkũnie kambeini mũno syana kũtũnga. Syana ina inathela. Na mbio mwĩvetanga yo. Na mũnene ũla ũtongoesye. Mbio mwonthe. Nake ayĩveta nũndũ nde na ũmanyi wa ũtongoesya. Nũndũ iteka no kũrepresent nesa, ona ethokie ĩla wĩw'ĩte. Akatwa address. Na nũleile kũka, na ti wa kũu kwanza. Nĩ mwene. Jua kutoka saa 3 hadi saa 8. And if kama alikuwa anajua parents are violent, anatuitia hadi askari, basi mbona alituambia tu waste time yetu tukuje na wanafunzi wetu? Kwa sababu pia si tuko na kazi za kufanya. Hatujakuja hapa ku waste time yetu. Angekuja atu address, atuambie hivi na hivi na hivi. We are adults here. Na tunajua akituelezea hatuwezi kataa kufanya. But the fact that hakutoka kwa ofisi na ametuacha tukachomeka na jua, and some of us paid some remedial fees. Sasa hii tukiambiwa tuende nyumbani na wazazi wetu, hiyo fees ya remedial itaenda wapi? Kĩthito kitũ kya kũneena na ũngamĩi wa sukulu ũyũ o vamwe na mwalimũ ũyũ kĩinavikia na ũsyaa matunda. Ĩtina wa maovisa ma volisi na ala meiĩtwe mbingĩlonĩ sya sukulu ũyũ kũtũsiĩĩa kũtonyeleela maovisinĩ. Ona tũyũmwenda sukulu. Tũtekwenda waĩ wĩa, aendete uma Father Makeo akathi, tũkaete wona kũmanyonea na asyai. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũaanĩko nĩũendee ũkũsĩĩwa katĩ wa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu na imamu woo kũũya mũsikitinĩ wa Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Aatĩĩi ma ndĩni ĩno yu nĩmenda nzama nene ya Jamia yose matambya ma mĩtũkĩ na kũmũnenga ũthamĩĩsyo imamu woo Abdikadir Ahmed, ũla maweta ta wĩthĩĩtwe na syĩko sya ũlũsani, wangangany'a na ũseleke nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Aa meteta kana ve ilovia mbingĩ sya ũthũkũmi syaĩte na nzĩa ĩtekũeleeka, na mayĩsa kwĩtĩkĩla ũtongoi wa imamu ũyũ kwĩthĩwa aendee na ũkũete ũthũ na kĩmena katĩkatĩ wa aatĩĩi make. Ngalĩkonĩ yake, imamu ũyũ eweta kana ethĩĩtwe nthĩnĩ wa mũsikiti ũũ kwa ilungu ya myaka mbee wa 30, na aatĩĩi make mai na ũtũĩka wa ndĩni ĩno ona vanini, na ndeyũmbanĩtye kwĩveta nthĩnĩ wa ũngamĩi wa Matũngũlũ. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Aatĩĩi aya ma ndĩni ya Kĩislamu maweta kana ndongoi nene isionĩ ithi kana imamu ndethĩtwe na ũĩkĩĩku kwoo, na ethĩtwe imatongoesya na mĩsingi ĩte mbaĩlu, na kĩĩ kũete ũthatu mwingĩ kwoo, o na kũtuma amwe mambĩĩa ũthama ndĩni ĩno. Maendekethya ũthamĩĩsyo wa mĩtũkĩ na kũetewe ndongoi ĩngĩ ĩtonya ũmatongoesya na waĩlu. Kuna shida ambayo imekumba msikiti wa Tala kutokana na uongozi mbaya wa Bwana Kadir Hamid, na tunaomba kwa heshima na taadhima Bwana Kadiri apewe uhamisho mara moja ili kudumisha umoja na maendeleo hapa msikitini wa Tala. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Njia ile inafaa, kwa sababu tunajua sheria za Mwenyezi Mungu zinasema mtu akiwa ni mshirikina asishughulike na mambo ya dini, na dini inakataza haswa. Hilo ndio linaniuma, na ninaomba kama jamii wanaweza wakatutafutia imamu mwingine ili tuweze kuendelea na maombi yetu ya Kiislamu kwa njia nzuri. Kama sisi wamama wa Kiislamu, tunamshutumu kiongozi wetu kwa yale atufanyia si mema, na ametufanyia kwa umri wa miaka mingi. Hata sisi sasa tunaanza kuogopa kuja msikitini, wamama wenzetu wanaanza kuogopa msikiti. Sisi hatumtaki, twataka mabadiliko. Ametuongoza kwa muda mrefu. Kwĩanana na Imamu Abdikadir Hamid, nĩ kana atongoesye athaithi aya kana aatĩĩi aa kwa ilungu yĩasa, na ala maendee na ũsukuma kũvetwa kwake maina ũtũĩka mwĩanu wa kũtongoesya ndĩni ĩno, na aingĩ mena kĩeleelo kya kũvena malĩ ya Islamu nthĩnĩ wa mũsikiti ũyũ. Mimi ndiye imam katika hii msikiti tangu mwaka wa 92 hadi leo, na nyakati zote hizo nimekuwa nikiunda kamati. Hii ni kamati 12, na nilikuwa tayari kuunda nyingine ya wakati huu ya 13, ambayo ni ya hawa vijana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, wakawa wanapelekwa njia ambayo isiyofaa, na pia kutokuwa na elimu kwao pia kumechangia sana kuzorota kwa maendeleo katika sehemu hii. Kwa hakika, katika dini ya Uislamu, unapokuwa kiongozi, lazima uwe una ujuzi wa hii dini. Hivyo hapa kuna watapeli ambao wanataka kuzubaisha watu ili wachukue ride ya kuweza kupata mali ya Waislamu na kuitumia katika njia ya kibinafsi. Na ndio maana mimi nikasimama kidete. Ĩngĩ maiteta ta wendee ũthi ũtee na ũvathũkanu wa maũndũ ala waĩle ũtwaĩĩsya mũsikitinĩ ũyũ. Kulingana na tuhuma zimekuwa zimekumba Ustadh Abdulkadir kwa muda mrefu, ni ishara tosha kuonesha kwamba hajahitimu kuwa imam wala kiongozi wa msikiti ama Waislamu wa Tala. Ameacha shughuli zake za uongozi wa msikiti, ameanza kufanya majukumu yasiyo ya kwake. Tungeliomba jamii ya mosque ama jamii ya committee iweze kumuondosha Bwana Abdulkadir, at least kuwe na utulivu katika Waislamu wa Tala, maana sasa imekuwa ni chuchuchu, fitna, chuki sehemu tofauti tofauti baina ya Waislamu kwa Waislamu kugonganishwa, maana ama chanzo ikiwa nini? Ni uongozi wa Abdulkadir, na hivyo havipendezi, maana tukiangalia sasa hii vijana wamekimbia masjid, sasa hii hatuwaoni. Angekuwa anashikania uongozi na kamati yetu ya Tala, tungekuwa nyuma yake, lakini sisi tumesema apelekwe transfer, aondolewe Tala. Ĩngĩ maiteta ta wĩthĩĩtwe aimatelemya kana kũmatĩsya ĩũlũ wa kũmũvetanga mũsikitinĩ ũyũ. Baada ya tuhuma hizi, Bwana Kadir alituita magaidi, washenzi, majahili na wakosa elimu na kusema ya kwamba tutaona cha mtema kuni tukizidi kumshutumu. Vala we nake wamina kũweta kana ndeyũmbanĩtye kũveta mũsikitinĩ ũyũ nginya ĩla nzama ĩla yamũetie vaa ĩkamwĩtĩkĩlya kwĩveta. Mimi hapa hawawezi kuniondoa kwa sababu hawakunileta. Tumeelewana bwana? Hawawezi kuniondoa kwa sababu hawakunileta. Mtu ambaye anaweza kukaa kuongea na mimi ni jamii ya mosque. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtisya. Ve na vata wa mateleva ma mota sya bodaboda o ũndũ ũmwe na mateleva ma ngalĩ kwĩthĩwa maikwatĩanĩa kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩao kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mbanga sya lelũ yĩla syaumĩla mate kũlua ngusanĩsyo ila itonya kũete wanangĩko wa ngalĩ kana mota ila syakongana kana syeethĩwa mbanganĩ ta isu. Ũu nĩ kwĩanana na mũtongoi ũmwe wa walanĩo wĩ mwanya wa kũete wĩw'ano wa atwai ma mota. Daniel Mwongela ena maũvoo. Julius Nzioka, ũla nĩ ũmwe wa mateleva ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea wĩw'anĩthyo wa mateleva ma bodaboda na ene ngalĩ ĩla kwesa kumĩla mbanga kwĩsĩla walanĩonĩ wake wĩ mwanya, nĩwaelesya kana vai vata wa mateleva kũtoloka kana kũete ngusanĩsyo ĩla kwaumĩla mbanga, ĩndĩ nĩvaĩlĩte ũmanthwa nzĩa sya kũete wĩw'ano na kũĩkĩĩthya kana vai mũndũ ũnaũmĩa kĩlingisinĩ. Wĩthĩe ketha nĩ mbanga yeethĩwa, andũ ma mota maikwosa sheria mokonĩ ta kũvĩvya ngalĩ, kũkũna mũndũ wa ngalĩ, kana kwananga ngalĩ. Ve na nzĩa ila maĩle kũtũmĩa ta kũkwatĩanĩa vate kaũ, nũndũ ona angĩ maumaa kũasa ma mota ũkethĩa nĩmooka na makũna mũndũ amayĩsĩ kĩla kĩendee. Ve na maana na ve na vata wa kwĩtha maiatĩĩa nzĩa ila sya maana, nũndũ kwĩ sheria sya kwĩta asikalĩ makoka makasisya kĩla kyeethĩwa mateũkũna mũndũ na matekwananga malĩ ya mũndũ ta kũvĩvya ngalĩ. Na andũ ma ngalĩ ndimwĩa kana etha nĩweeka mistake ya kũkonga mwana bodaboda, ndĩthaa yĩ kwenda kwaku, yĩthaa yĩ vaati nthũku. Ndũkasembe ũikĩa, ũngama na ũinyenyekea na ũineena namo na ũimea pole, nũndũ kĩĩ nĩkyeethĩwa. Ekai tũatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte ta ketha mũndũ nĩwaũmĩa kwamba ũmũtwaa sivitalĩ, kethwa mota yake nĩyaanangĩka, ketha nĩ side mirror waananga ũkacompensate, na kĩndũ kyu kĩisuluhishwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ĩw'o, ũsu nĩw'o waĩ mũvango wakwa kwambĩĩa program ĩĩ ya kũ reunite families na kũ rectify andũ ma bodaboda na ma ngalĩ Kenya nima. Ĩngĩ, Nzioka nĩwaendeea na kumya wĩtano kwa atwai ma bodaboda kũthũkũma wĩa woo maatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte, me na ndaĩa kwa akua moo, kwa andũ moo ma mũsyĩ, o ũndũ ũmwe na kũmanya ũndũ maĩlĩte kwĩkala na ene nthĩ angĩ ala meũtwaĩĩsya viasala syoo mĩsyĩnĩ yĩ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩu kya kũ reunite families kana kũtũngĩanĩa mĩsyĩ. Ve andũ amwe ta ma bodaboda, ona angĩ ma ngalĩ, na kĩĩ kĩiũsu ma ngalĩ meoka, nĩ kĩla mũndũ. Ketha wĩ na mũsyai, ve na vata wa kwĩthwa ũimũlilikana o kwa kĩla kĩnini wĩ nakyo. Nũndũ vai maana ma mũsyai ena thĩna, ekoma ũu, labda ĩwaũsomethisye ata kĩla kĩndũ kyonthe, nona wakwata ka 50 ndũmũnenga. Ve maana ma kĩla wakwata, o kala kanini ũkaya na mũsyai waku. Ndũketeele mũsyai waku ese ũtumbwa nĩ nyũmba kana ese ũkw'a nũndũ wa thĩna wĩ thayũ, na ĩla kwĩthĩwa na kĩkw'ũ ũyambĩĩa kumĩla. Wasye ninye ngũũngamĩe ĩsandũkũ, kana wasye ninye ngũseũvya WhatsApp group ya ũsanga, na ndwaaumĩla ĩvinda ĩla mũsyai waku waĩ thayũ. Kwoou ve na maana tũlilikane asyai maitũ. Ũũ nĩ ũmwe wa atwai ma bodaboda ũla ũminĩte ũtetheka kwĩsĩla walany'onĩ ũũ, na weta kana yu ve na vata ona wa silikalĩ kũendeea na ũtw'ĩka mawalany'o ta aya nĩ kenda atwai ma bodaboda kũkwata masomo ma ũndũ maĩlĩte kwĩkala na andũ ala angĩ na kũtwaĩĩsya viasala woo vate ngusanĩsyo. Kau nona nĩ kaseo tũkethukĩanĩsya na asyai, na twaumaalũka, tũyumaalũka na mũuo, na waumaalũka, manya waumaalũka, waumaalũka ũkomane na mwana wa mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na mũitethany'a katika nzĩa ĩmwe kana ya kelĩ, na maũndũ maiendeea nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Mũvea wĩ mwanya mũndũ ĩ Daniel Mwongela nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ maũvoo asu nĩ motũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ, kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa, na akaa mwanya wa ũweta nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'a kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiw'a, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩ wĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũniini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ, ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi, ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ kambuni wa ũtuma ngũa wa Simba Apparel EPZ ngalĩkonĩ sya Changamwe, ĩtina wa ikundi ya USAID kũvingũa kĩsese kĩngĩ kya ũtumĩa ngũa na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩyete myanya ya mawĩa 20,000 kwĩ ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Mombasa. Ambasada wa nthĩ ya US vaa Kenya, Meg Whitman, na ũla wavingũa kĩsese kĩĩ ũmũnthĩ e mũamba na ngavana wa kaũndĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩla methĩĩtwe nayo na kambuni ĩu nĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana ngũa nĩsyatumwa na kũthoow'a US na nthĩ ingĩ sya nza. Mũvea ũũ wa USAID ũũngamĩe waki wa kĩsese kĩĩ na kũthooa masinĩ sya matukũ aa sya kũtuma ngũa, ũndũ ũla wathokw'a na moko elĩ nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũsu na silikalĩ ya kaũndĩ ya Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Kĩsese kĩĩ na kĩla kĩnaseũviswe nĩ mũvĩa wa USAID kwa kũtũmĩa kĩmanza kya milioni 483.8 kwa kwaka kĩsese kĩĩ, kũthooa mashini sya matukũ aa sya kũtuma, o vamwe na kumya mavundĩsyo me mwanya kwĩ athũkũmi imbya 17,000, vala yu kĩsese kĩĩ kyawetwa kwĩthĩwa kĩna ũtonyi wa kũseũvya ngũa ila ikũvikĩĩa kũtewa America na nthĩ ingĩ sya nza. With this new facility, Simba has adopted cutting-edge green technology, reduced its carbon footprint, and boosted its production capacity, creating a brighter future for Kenya's workforce and for the global market. By leveraging the Africa Growth and Opportunity Act, Kenya's apparel exports to the US have grown exponentially, and companies like Simba Apparel are at the heart of this success. The additional 1,700 jobs created by Simba and the potential for even more growth shows how this sector is providing real opportunities for Kenya's young and dynamic population. Ambassador wa US vaa nthĩ ya Kenya, Meg Whitman, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya mũvĩa wa USAID na nthĩ ya Kenya ũvanĩte kũkĩlya nthĩ ii syĩ ilĩ kĩũkwati na kwaĩlya ũtandĩthya kwĩsĩla maũndũ ma tekinolongyi na kwongela namba ya syĩndũ ta ngũa na ila ikumw'a vaa nthĩ ya Kenya na kũtewa America na isionĩ ingĩ. And through partnerships like this, we create jobs, we build a foundation for long-term economic growth, and we deepen trade ties between Kenya and the United States. The US investment in the Kenyan apparel sector has unlocked $330 million in apparel export opportunities and will create more than 20,000 jobs by the end of next year, mostly, as the governor said, for women and for young people. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwakathĩa vanene mũvango ũũ, aiweta kana nũvikĩe kumya myanya ya mawĩa kwĩ aamwaitũ na aamũika. We will be raising with the national government on matters of cost of power and what we can be able to do. And all this is because of one major thing, one of the greatest opportunities that Kenya has is to be able to employ its young people. This is a classic example. It is not an issue of what could be done, it is an issue of what has been done. And the next question is how we can be able to improve on something that is already working. O na wĩ vo, ũũngamĩi wa kambuni ũũ wa Simba nĩwakathĩa vanene ngwatanĩo ya ikundi ya USAID wĩweta kana nũvikĩĩa kũkĩlya vanene kambuni ũũ na myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ kũkwatĩkana. I would like to express my heartfelt gratitude and thankfulness to every single Americans who have contributed and partnered with us for constructing this new factory that you are seeing behind us. And also thank Madam Ambassador and the Governor also for accepting our invitation to come and open this new factory. And with the help of USAID and with American people, we are for sure that we will expand further. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kithure Kindiki, nĩwatũma makivu na anini moo maĩkĩĩthye kana ũla wandĩkĩthya wa mĩsyĩ milioni 12 mũvĩanĩ ũmwe wa ũiiti kana universal health care nĩwatwaĩĩw'a. Kindiki easya kũandĩkĩthw'a kwa mĩsyĩ ĩno nĩkũtetheesya kwĩanĩsya mawendi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza ma kwaĩlya ũiiti na ũla ũkũweta ta wavalũkĩte myakanĩ mĩvĩtu. Good morning. Good morning once again. On behalf of the Joint Secretariat, let me take this opportunity to welcome you to our joint meeting between the ministry. Same way we, through NGAO, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya. We require, and that's why this meeting is important as guided by His Excellency the President, we require these colleagues to understand the program in a simplified manner that can be consumed by the people of Kenya at the grassroots. What is it about? Why should everyone be part of this? What are the benefits? Why is it important? What does it save them from? And so forth and so on. Very basic information that can help the people of Kenya to enroll. Tũisonga na mbee, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa ikalate kũmanya ũĩ wa mĩtandao kwa kũtũmĩa masinĩ ta kombyũta ta nzĩa ĩmwe ya kwendeesya ũkwati wa nthĩ syoo. Nĩwakathĩa nthĩ ya Kenya yasya kana yĩ mũsitalĩnĩ ũla waĩlĩte kũtũmĩa ũtũĩka ũũ nthĩnĩ wa sekta ila itongoesye sya ũkwati, ayĩelesya kana ĩĩ nĩyo nzĩa ĩla yaĩlĩte kũtũmĩka kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyatetheka. Aineenea kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi mwanyanĩ wa President Ruto, Gachagua nĩwasya kana Africa ndyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩtiilwe ĩtina kavindanĩ kaa nthĩ ingĩ siendee kũtanĩa moseo ma ũĩ wa mĩtandao. We are laying a foundation of refining and redefining transformative frontiers to support sustainable economies. For instance, Kenya has identified manufacturing and industrial revolution as one of the pathways to development under the bottom-up economic transformation agenda. This is similar to our sister nations across Africa and other developing regions. Agripreneurship is the basis of manufacturing. This requires technology for all year-round production as we transform farming from a subsistence to a high-return source of livelihoods for families. As such, we have to invest in our tech-savvy youth in climate resilience to buttress sustainable agriculture. This will feed into smart manufacturing, which promotes and preserves the environment. It is against this background that Kenya continues to invest and fast-track development of the Konza Technopolis. This technopark is the home of research-backed entrepreneurship, an incubation and hatchery of startups, and a link to mentorship, partnership, and business opportunities within and beyond our borders. This is important because technology is unlimited. It transcends borders, offering business opportunities in solutions to global issues and, in return, providing a framework of linking local business enterprises to the global economy besides digital jobs. That is why Kenya is committed to unlocking digital opportunities for our citizens. Atongoi ma kanisa ngalĩkonĩ sya Embu nĩmaleana na mawendekethyo ala manenganĩtwe nĩ seneta wa Tana River, Danson Mungatana, makonetye kũlũnga maũndũ ma ndĩni kana Religious Organization Bill of 2024. Mayasya mawendekethyo aa nĩmeũvinyĩĩa na meũlikĩla ũthei wa kũthaitha ũla ũnenganĩtwe nthĩnĩ wa mĩao ya Kenya. Amwe ma mawendekethyo ala meũleana namo nĩ kũkũnwa mũũngũ kwa kũvĩndũa mĩĩkĩĩo ya andũ, kũtavya syana nini ũvoo mũseo asyai moo matetĩkĩlĩtye, na mawendekethyo ma kũandĩkĩthya ĩngĩ makanisa. Mayasya kĩtumi kya kũtavany'a ũvoo mũseo nĩ kũvĩndũa ngoo sya andũ matangĩĩwe. Kwoou kũvĩndũa mũĩkĩĩo wa andũ wa kũnwa mũũngũ kanisa wĩtiwa ũte na kĩtumi. Katika constitution yetu hakujawahi kuwa na shida. Wakati wa President Kibaki hakujawahi kuwa na shida. Wakati wa Moi hakujawahi kuwa na shida. Why now? Kwa nini wakati huu ndio unaweza bill zinaletwa? Kwa hivyo nasema ya kwamba injili inastahili kuhubiriwa. Na tena hii ingine inasema hauwezi ukahubiria mtoto bila consent ya baba yake. Katika mashule kuna CU. CU, hapo ndipo watoto na wahubiri wanaenda, wanahubiria watoto. Sasa watu watakuwa wanatoka, kwanza wanaenda kutafuta mzazi wa mtoto, wamwambie, "Tunaenda na tutahubiria mtoto wako." Hiyo itakuwa namna gani? Ukienda katika kila profession, katika kila career, ikiwa mtu ni daktari, daktari mmoja akikosea, si wote wamekosea. Ukienda upande wa matatu, Matatu moja ikifanya accident iwe ni ya sacco fulani, haisemekani hizo zingine ziadhibiwe. Tukienda upande wowote wa career, iwe profession ni ya walimu, mahali popote kukosewa, mtu huyu he is dealt with individually at his personal level. Why now that hii mambo ya mtu mmoja hapa Mombasa anaitwa Mackenzie amefanya watu wote, wahubiri wote Kenya mzima wasulubiwa kwa sababu ya mtu mmoja? Na ni vizuri serikali hii ifikirie ya kwamba ni vipi itasaidia kanisa. Seneta mwoloote Raphael Chimera nũthakisye mũtalatala mbungenĩ ya Senate ũla ũkwendekethya kwĩtĩkĩlw'a kwa nzovi sya kĩthĩo kya Kenya ta mũratina, busaa na mnazi. Kwĩanana na seneta ũũ, nzovi iyĩthĩawa na ũthũ mĩĩnĩ ya andũ na iseũvaw'a kũtanĩa syathĩ kĩvathũkany'o. Ayasya mĩao ya kana mũndũ nĩwaĩlĩte kũkwata license ya kũthoosya nzovi nĩyaĩlĩte kũvyaĩwa ĩtheka, na ala meũthoosya mayĩekwa mathoosye nzovi mateũlikĩlwa. This bill is not targeted at anyone. I have no ill motive whatsoever to fight any business, any production house, or any brewery that is engaging in the manufacture and production of alcohol. But what we are saying is, there's been a tendency of many Kenyans towards having access to alcohol readily in the market, especially the quarters. If you restrict it to 750 ml, then Kenyans would actually be drinking for an occasion and not drinking just to get high. We will be able to ensure that the alcohol that you consume is safe and is of quality standards, as opposed to many, many counterfeits in the market. In fact, this is a step up on the war against illicit liquor in the market, mainly to curb the, you know, proliferation of illicit brews, and most importantly, to give space and recognition to those people who are in the practice and sale of traditional alcohol, because for far too long they've been neglected, for far too long they've suffered at the hands of police officers who have criminalized the enterprise of selling mnazi.